Albert Obaze, the crack team boss, Azuwa, retired politician, opponent in MSA. No rule area UK, MSA, Obiosa ni gun ikinya neme. Egbi ma mama sa tere gbe. Ma tue la ni. Iye me tue la bo. E bonu emi. O kwo yo ko no tun we mi la jare jare. E ije no biera we. O tue la bi eze. E o eze no zuwa gi oba ma zu o we gbe. Ime video wo pa no ya ujo ure la we ge retired politician. You get retired politician, no le area UK. Man na enegbe. You better understand it, man. Omo ye wetin my so ni we okay. Na ri era ri ye you sere. E ni buya pa ri e we bo. E u we no se ba lele politician lele lele lele. A politician we support for 8 years. Omo e pa e power re. Una le. Wo ga feel ogie. Or where those people, both the land grabbers, both these one doing fake C of O, or where both the one that run to UK, we are all going to bring all of them to book. Obaseki, a governor no support ocha. Ugi mia mia. When we je retired politician, ugi. Ime video no we ja aro ya kobe. Una ge video me ya fefe. Ima e tie bonu e. Omo panu ta ni ana teti e bonu ya. But man ni di gu me zu owu ni e. Won, ime tun e iya ri a hi ye video. Ne Comrade Tony Kabaka adun. Te ya fi pe ge mi bi ewe. E to ba ri a hi yo. E wa ina we o ma ya hi. Iye ma mo bo piri we we piri. O debo. Owo kan kere na ji si aye joja ne ra bi ye. Owo kan na ya no we bo ya sunu e. O ja ogbo wo kan ni. Etun e, yes, wa be ge smart no ro kere o be ye. E ni ke no ma. Egbo ba se wa to. Albert no tin wa. Albert, e money ka we no we video we so pa. Ina we mo na no sa ya gbu wo ru na. O yin tu we. Ibi e ka ni na to ye gbo wo kan kere ogbe so na do. Ye e gu me do gu e bu retired. ROTD, retired politician. No wa gari oba gami o kan na rule gari e we bo. Uwe last 3 years, e mi na penalty ke su anywhere. Albert ana mo e bo re. Ma mi enu mi e me na. I too believe on tradition o. Agbon asu ama ma de ya ga ti o ma bo. Uwa ze ihin. I do si on. I ti azan be abe. I va ze be ko. So kuma ba no, let me make an example for you. I ti ma tota i Miami. When me gi je, in how many of your age? Your age group, ni me tie tota, o wa happiness la o, ma mo na emi. I, e ma no kweje bu gbe, ma no so gbe. Ara we na gun eme nunu. We ja ju we gun se ma bat. Ara we na gun eme nunu. Ge, we no see e. I give me a video pa nu we ja aro bi eke ban. Ina we no ma ja wo kan. No see e ni ma na o ni ri o me ba e. Wa mi video ni u kan we. I mo body insult yo, devil. Aga te gbe age le ri o wa ba to ba se. Wa bo u de gbe e ri e. Ve nu mi me na happiness na. Obviously ni gun. Oho e no nwa bu we yin e ihin. O ba lo ba ro no mi no da egbe. Ma izu obu ni e. Mo ya pitan we, obi egbe mo pa ona ladia do we. Omo no ba ne do gi o e, egbe ni. Ika wa no ka egbe he no sunu e. O ga we gi yen gun ayi ge. Erun da ori ogbele ze e no. Me na amo ma bu we ze bo tien no dion. Oho e bu wo zagbono no ma we, iwi obo yin bo. O devil. Uro yo mai. Uro ye gele. U ma no un tan bu we. U ma no ma zebe ko. U ma no bo. U gbe kan ya. Okay, kan wa ya kan. Me ma shake. We ma me, me ma shake. Won no say me na shake. Wa mi eru didi eju na. Ibi jo ba eso o se ave ana. Unwe wo we me no. Ovi edo, ovi esan. Eso se ave ana. Unwe wo e ode okekere. Eso, ya so ge ya ave ana. Ike idogu e gwan. Ina ri o me ve ana because ye wo ma ni andogu gwan na. Ole e. Wa ma mi ano koko me me ne gene de. O me me na ma de she ni yo we. Ole riri. Eri we je, uwe fan for our government. Retired politician. E opponent in egbe ma oho. Eh? Ugbe kana, gbe kana, gbe kana de politics. Damia, e ma nu gbe kan ni ya ye social media ri ba ye. A video wo pa ni me ru, I've made more than $50 to $60. Me bu we do je media na gwe gbe gun a. 200,000 view, 300,000 view. You only go to Facebook ya ri yo maza. Onana media na we jare ba ye. E happiness we jare ba ye. Oh, e jare ba ye. We gun a. Gun a re ni gun a gwe. Nu we bi ya be filling station. I be filling station yo wo un. Retired politician. I ge i ya we be filling station. I do do sa pero di ma. We de we go. U rẹ we bo, u ka rie pure ne, u rie pando ne, u ja rie kebabi ba, wa gbofo. Retired politician, take time o. ROTD, retired politician, Oga Azuwa, crack team boss. Eni ni ya fefe, ni ya fie we ya, wo ya ye sen. Abatoba ze house, they go scatter am. Crack team boss, see where ya scatter over there. He abati mo wa. Me ma, he me wa there now. The video all do now. He abati mo wa. This 2002 model now. This two flat of 2002. I mean, I cross it down even now. He abato nya ya. Odame gbede, that abati mo wa. He abati no bo wa 2013, 2014. Ega na na his mate 15 2000. E we na ladian, we na do insult Lady Sandra Aigbogun, Lady Sandoka. No bo wa we na ya his mate 10,000. He ona ege no wa bati ni aka no ramagba wa na no. It is very bad. Then me na happiness ye, you kono zuo. I'm not here to say good or bad. And I'm not here to say bad about him. Erunda uko no so we we agbe. Eke na na boyo gioma, ana bo we gboma. He, that is where mo wa. He, you don't feel best mate. You don't feel best sand. You don't feel do roofing. You know the way it be for body. When you take build this house, I believe it go be that kind 2013, 14, 15. I just beg bo wa now. Because the maybe me egbe dani now say, then they cross me around. Eye ba. E we na get Lady Sandoka. Check the internet. Make una prove me wrong. I will tell you, the most peaceful Edo celebrity is Lady Sandra Aigbogun Sandoka. No so wa dogun me pon me ma ya ni wo go me no ma. Bring any video. If there is any video, no ya can Sandoka come or Sandoka do lad any video now. Or the way message from now or eri do go man go. Bring it out. But we gbere adere oge ne no wa no we no women we ati no ke Jenny Gary Rome City, Italy. No need to ya aro yo. I came out to do a video where Sandra Aigbogun was say I no gun egbuwa. Erunda me video pa. Imagine you have a can get any can. Sorry to tear girl, man. You won't wait for where I name it again. Imagine you have a can lady any can anybody. Eh? The goddaughter of Lady Julie London. That Lady Julie London. Abolo ware na aha. Aboye dia, aboye dia. Egbe Grace ni ogwe Sandra Aigbogun. Prove me wrong. If there is any video, ona mi wa bati na la dia. A lady ni ma wa bati gwan. A bati na robio, robio, robio. Ina we a video ni wa ya ga ese. Ina wa sabati ya. Uga mi ozuo of obuzo 200 naira. E mo my brother wa say ano pawari. Iba e wa bati ka me bo wa ne. I o wa na we me we na ge Sandoka. Oma. Iwa ma o go go go. Emi no sunu wa ze we ya fefe. E ya kian sunu wa zo oko. Oga sunu wa zo oko. Okporu ga gu iyo. Ori ogbeleze. Hey, me never see this guy too play before. So he says on a security post. You don't know how many years we did there. Eh, nah, nothing don't do. He has to take papa there.